God ur yar, get Mikael Crozat. Ne oa ket God ur yar war he zu mat en devezh ma voe ganet. Hag ar menajour da soñjal. Gwir eo, er gludeg emañ he flas. Tremen a rae an amzer koulskoude ha ne rae ar yarig netra hañval doc'h he mignonezed. Pa soñjer, ur labour enoeüs eo hini ar laboused paour a vez o tosañ deiz-ha-deiz. Neuze e kave-hi gwelloc'h chom azezet da lenn levrioù kegin. Met plijet e oa ar menajour gant God hag an hini ne zeufe netra. Aketus e selaoue anezhi pa roe kuzulioù a-zivout ar boued. Ha tonton, en atil, a zisplege dezhi he holl sekredoù. Jeu e oa koulskoude er gludeg, unan drol e god ur yar. Get ur louarn e voe pichet kalon God en deiz zoken. Ne oa ket gwall blijet ar menajour e welet anezhi get ar c'hañfard-se. Padal, morse n'en dije lakaet ul louarn un troad er gludeg. Debrer ur glasvez e oa hemañ, en atil e tape er breizher bravañ. Un deiz e reas God he mennozh. Tonton, get Louarnig emaon kuit. Trawalc'h a yer a chome gant ar menajour met kenavo a lâras d'an hini a gare ar muiañ. Frealzet e vezan pa soñjan ne vo ket ar c'horfad-mañ en troad ar Yaoutin. Evel-se e yeas kuit an daou amourouz dic'hortoz-mañ a-dreuz ar parkeier. Eürus e vevjont gant o bugale ha digoret gante ur predti. Ha bep Sul e vez tonton eno.